Umntu wonke ongumKristu in the near future. Amen. Mandiqale ngale nto ethi ndiyahlamba njengoba ndizoza apha kuni, ndisemanzini, ndiva amagama amabini ekuthiwa mandenze isilumkiso ngawo. Lithi elinye rebellion, lithi elinye rage. Yinto yangoku leyo kwangcwele. Amagama amabini ngondihlambayo kuthiwa rebellion, rage, rebellion, rage, rebellion, rage. Ndibuza uba Thixo, ndim lo orebellious? Kuba nam ndingarebellious kuThixo kuba ndingumntu, ndinganerage kuye kuba nam ndingumntu. Akusho ukuba umpostile, umprofeti kazi uba rebellious nguThixo, umntu waziyo. Ndibuza uba ndim na Thixo lo orebellious? Kuthiwe mandilumkise nina ngespirit esawuafektha iSouth Africa se-rebellion. Then sihamba ne-rage. I-rage ngumsindo. I-rage ngumntu ongathi uhlala enesilonda ngento encinci, unguchiki. Kuthiwa ke ngoku loo moya ufikile and uzoya uyasipanda. Abantu mabalumkele the spirit of rebelliousness and rage. Ndabuza kumoya, le nto Thixo iza kwenzeka kanjani? Wathi uyabona na uba ngoku kunezistrikes ezininzi? Ngathi mna ewe. Wathi njengoba bestrika imali ayikho, and there's nowhere apho imali izovela khona. Into ezokwenzeka xa kwenziwa imali kowuthathwa komnye kunikwe omnye, lo kuthathwa kuye akhale. Ukukhala kwakhe kuqala kwantoni? Kwe-rebelliousness ne-rage. Le nto izokwenzeka bengcwele because umcimbi wemali unobuathalala, unobuthakathaka obukhulu, controls i-emotions zabantu, controls even the spiritual life yabantu bethu. So le nto izokwenzeka i-serious. Uthi ke uThixo manilumkise kuba kuya khona ngoku kuzoba nezistrikes ezininzi ezokwenza uba urhulumente athathe kwiicoffers ebengeba akathathe kuzo kubetheka abanye, abo athatha kubo bakhale. Then i-rebelliousness esebantwini yande, izokwanda ke loo nto, yenze abantu banemisindo, babe ngochiki, because izo-afektha ipokotho. Izawuafektha nibangcwele ipokotho. Ipokotho ke abantu abathintwa kwiipokotho zabo. Then izawuqala kurhulumente, ba-end up abantu beba rebellious nakuThixo. Kulapho ke athi mandingene khona ndinilumkise, because God is aware of this rebelliousness and rage. Ihamba necebo lakhe, yinxenye yecebo likaThixo. Ilandela laa nto ndathi kuni in the book of Daniel chapter 2 verse wenzeka. uDaniel chapter 2 verse 21, uzawususwa ukumkani kufakwe omnye ukumkani. Lo ozawususa ukumkani uqale abethwe ngeconfusion and disorder. Haleluya. Lo ozawususwa kuzoba khona i-disorder eninzi qala kunye ne-confusion. So lento ye-strikes izokwenza i-confusion ne-disorder iye phambili. Then yi-gateway ke ngoku yokuba ekhutshwa urhulumente for the next coming government. Uba ngeni ngabantu abahlala kumoya, animele nini uba ze nichukumiseke yile rebelliousness, because senixelele uba umcimbi wasemisebenzini abantu bazokhutshwa emisebenzini, kuzophungulwa abantu emisebenzini kakhulu, abanye imivuzo izawuthotywa. So loo nto ayizukwamkeleka lula xa selisenza, because abantu banee-budgets zabo zonyaka, ii-budgets zenyanga ezingazukwazi uba zimanejeke without le mali ezoba iguzule. Urhulumente by then uzoba naye engenayo enye indlela angenza ngayo. On the very same note, ifamine iqalile, ifamine ingenile. Njengoba sikwi-bloodshed, i-bloodshed nefamine ngeke ukwazi ukuthi iyawuphela nini i-bloodshed, iqale nini ifamine. Ziqalile ngoku both bloodshed and famine. Then at At the end i-bloodshed izode iqheleke, kodwa ifemani ayizuqheleka. Manje niphindele i-bloodshed, kohamba kuhamba abantu batheni bade bayiqhele, but ifemine yona ayizuqheleka. Ifemine, bangcwele, yiyo eyideterminant yesisiprofeto. Zonke izinto zesiprofeto nizivileyo bezingena unzulu njengefemine. Ifemine izo-affecta also business, izinto ezinjenge-COVID-19 bezinabantu ebezibaphosa futhi ezingaba-affectanga, zema ibhizinesi zabantu despite of COVID-19. I-witchcraft ekudala iqhubeka yona seyithe yaqhelwa ngabantu, yathathwa as one of the things esiphila nayo, of which is not supposed to be like that. So kwezibetho zine ndihambe nam ngomgca, ndithi eyokuqala ndathi yintoni? Too much witchcraft, elandelwe yi-COVID-19, kweza i-bloodshed this year ezawuphela ngefamine. Njengoba ndandithe nilumkele uJuni, benisazi ba uJanuary to June it will be a lot of blood, then from June to December is blood plus famine. Then isequence yokuhamba kwazo inje: bekumele kuqale too much witchcraft ku-Antichrist, ne sibetho sokuqala ke kwezeziyi-4, then kulandele i-COVID-19, pestilence, izifo ezinganyangekiyo, ne then after i-pestilences kulandele i-bloodshed, gender-based violence, car accidents ezininzi, izinto ezininzi zokubulalana kwabantu, part of bloodshed ebeprofethiwe. Then eyona yona nto ke ngoku ezofezekisa that Ezekiel chapter 7 yifamine. Bangcwele, ifamine izobethwa from top to bottom, from bottom to top. One, izobalimaza abakutop ngantoni? Imost yabantu abanezinto ngamatyala, imost yabantu abakuqoqo oliphezulu kwizinga lokuhlala kwabantu communally ngamatyala, is either lityala lendlu or ngamatyala emoto. Then xa kuthethwa ngefamine, loo nto ine-economy eninzi, kubetheka kakhulu izinto zabantu ebezibhatalwa, zibhataleka every month, zingamatyala. Then uqala kwefamine lezokwenzeka, uzawuthinjwa, God bless you, kuzawuthinjwa iimoto zabantu, kuthinjwe izindlu zabantu. Abantu abanye izindlu bazozithengisa at a very low cost. Indlu ebiko million uyithenge nge-180,000. Ndandithe kunigcinani imali, because xa ndiprofetha mna nicubana ndincokola indaba. Njengangoku this is a prophecy, nina nayithatha light. Xa senze kube manqanothuka, ndiniqaphele ngabantu bothuka sekutheni sekophula. Ndandithe kuni limani as much as you can. For instance, mna eyakuthi intsimi ayikhuphi less than 35 sacks. Then kulo nyaka ndithe kungathengiswa kwasaka ekhaya, ndizawuthenga elayeza lamatangi lokugcina umbona, ndithengisele nina isaka nge-500 rand. Ayityebanga yasekhaya, inonile. Ayityebanga, itheni? Inonile. Andishumayeli into ndingayenzi mna. Nabo ndibethwa zintaka ngapha ekhaya, ingaze uba Thixo abulala intaka, ngeba akutyetywa, kuyanuka apha egadini. Khange ndisafuna ukubuza Thixo ezi ntaka ndizithini. Ndathi kuni bangcwele, ngoku qalisani, preserve what you have. Ndisatsho, umntu onako, buy things as much as you can. Ukungafulfileki kwesiprofetho akuyo waste into engaboliyo. Uba ngakuThixo wenze incema, akwenzeka as it has been prophesied, awuzuluza ngoba ulimile, awuzuluza ngoba utyalile, awuzuluza ngoba ugcwele ntoni? Ithindi stuff. Rather than ube careless, ufike indlela yosasixelele. Ndithi mna kuni ngoku, ndisho last year, noba ngathi uyolima kulethi ngosiyavuna thina abalimileyo. Thina bayebalima xa isiprofetho besisho last year sizovuna amasaka, ayitye abanginonile cash. Intsimi ethandazelwayo. Ninethamsanqa bangcwele, ndathi ndisegadini yakho, ndibeke isandla egadini, kuphuma ikhapheshu ngantlanu endaweni enye. Test me, test my God. Hallelujah. Ndisatsho bangcwele, umuntu onako organize ukutya okungazubola in case uThixo abe nenceba sevana. Ayilotyala uba ndithe uzawuthi kungenzeki kanti nithandazile, than uba ndithi yenzani ningenzi kwenzeke. Ngoku wonke umntu olapha ebandleni leqani niyothenga isipinatshi, into engenasizini. Leqani niyothenga ikhaphetshu, into engenasizini. Nityale kuba umbona niphosiwe nawuthenga kuDicks. And kanti ujonga amehlo ingathi imali khona nge-1000 rand saka. Kaloku ndiyimose offer, there's no better offer except me ngelo xesha ne. And bantwana ndiyathanda khange ndinifihlele ndinixelela ndithi bantwana shani izandla kuloo ndawo yini. Hallelujah. So ndisatsho bangcwele, prevention is better than cure. Kuzawuba kubi eSouth Africa. This rage ngumsindo ozokuphuma ebantwini against ugovernment ongazenzanga naye. Ndithe God confuses the government. NguThixo owenza i-disorder kurhulumente xa emkhuphayo. Akanayo indlela angenza ngayo because nguThixo. Nkosi mayinisikelele. All right. Ndiyazi uba mangcwele youth month le. But ndiyacela ke ngoku le ndizoyithetha into niyithathe serious. In the church of God kunechiza, kuneyeza elingatyhilekanga kumaKrestu. Lingekabanjwa elo yeza, iChristianity is going nowhere. Yintoni eliyeza? Eliyeza yi-privilege yokwazi the seasons and times of God. Sibona mancane? Mamelani. Xa sele ibandla libambe yona, kuzawushunyayelwa imessage enye. Noba omnye utyhile kwi-Old Testament, omnye utyhile kwi-New Testament, but umoya oyingcwele uzokuphefumlela umshumayeli oseqongeni, sishumayele one concept or one thing from different scriptures. Hallelujah. Amen. Right. NgokukaThixo bekumele uba kushunyelwa ntoni ngoku? NgokukaThixo yintoni bemele uba uya eKapa ufike shunyelwa yona, uye eGauteng ufike kushunyelwa yona, uye Western Cape, uye Eastern Cape. Inye bangcwele ngoku zincwadi ekungekho lula uba abantu bangazi-understanda bese materialistic. Ngoku bemele uba ibandla linzulile ekuqononondiseni abantu malunga nokwaziwa kwencwadi yeRevelation, incwadi yesityhilelo, incwadi kaDaniel, uMatthew 24 nencwadi kaZechariah zoyi-4. Umshumayeli endifika kwindawo ashumela kuyo, eshumela one of these four books, indlebe yam ithi andienthayiswa mna bangcwele ngumntu ome ngoJohn chapter 3 verse 16 at a time such as this. Andisho ibirongo loo nto. Every message is a message of God and from God, but it can be a message out of times, but still iphefumlo ngubani? UThixo. Bazalwane, amandla oloyiso lwethu awekho ekushumayeleni kamnandi kakhulu. Usathana uzolibetha ibandla ngokungahoyi amaxesha. Lixesha lokuba kuzalwe oonyana baka-Isakare in the book of First Chronicles chapter 12 verse 32. Lixesha loonyana baka-Isakare. One other thing ofuneka uyiqaphele, niyabona uba kugcwele abantu abatsha abangamagqirha. Yaqaphela le iyathetha nje laa nto, niyiva nani na? Can I tell you? Igqirha, most of abantu abathwasa bengamagqirha nyhani ngabantu abakwi-prophetic ministry. Cha, kuthathwa esa sipho sikaThixo siyosenzwa in the wrong crown. I-most yabantu abathwasa, besides abantu abazithwasisayo, i-most yabantu abathwasa nyhani benento ebathwasisayo inkenqa, most of those people ngabantu abakwi-prophetic ministry, whether is a prophetic office or a prophetic gift. I-most yamagqirha ngabantu abangabaprofeti, ukwenzela uba bazobona ngesisipho sikaThixo bebonela obunye ubukumkani obungasevi Thixo. Ukubona oku bayabona, because laa moya opha kubo yigift kaThixo yokubona, yokuxela izinto before zenzeke, then isetyenziswa wrongo nge-divination. Hallelujah. All right, come ke ngo my class, good class. Why ingabantu abatsha mostly, and abantwana bakho abana 12 years, 10 years, 12 years ukuya phezulu? Laa nto ichaza uba ngokwasebandleni sikwixesha likaJoel chapter verse 28. Ngokwexesha likaThixo, into ebangela uba intwaso ibe ngaka kubantu abatsha ibonisa uba sikwixesha lokuba abantu abatsha sikulaa vesi kaJoel chapter 2 verse 28 ethi ngemihla yokugqibela uYehova uyawuthulula umoya wakhe ukuze abantu abatsha, iintombi nabafana baprofethe, amadodana abone imibona, amadoda aphupha amaphupha. Sikwelo lixa ngqo ngoku siboniswa nguSathana. Xa ibandla selishiwe, ubojonga nguSathana uba befama lenza ntoni. Xa kuphele abantu aba-revelational, jonga uSathana wenza ntoni, qonda uba ifama senza le nto, the opposite yakhe ke ngoku. Sikwelo xesha bazalwana, ngoni nisekhona? So abantu abatsha ngale nyanga yabo, sithestini isihloko sabo, thina isihloko selesi abantu abatsha kuyosho December sasilityelwe kanene. Khawuphinde isanyana uyilibele, bona ikho mlayo uyishiyile futhi ayikabikho apha ne. Abantu abatsha, ithini itopic le endithe qalelani kuyo yale nyanga up to December? Kuba nomntu omtsha ongathi noko mna tata ndiyithandazela ndiyayazi, abaleka ichaze. Umntu ongumama ke, khoza abantu abatsha caba balibele. Ithini bangcwele itopic? Intensifying spiritual revolution. Intensifying spiritual revolution. Angazi apha amadoda amathathu, abantu abathathu nje. Awudabefundisi, abafana abathathu babaleke nje. Yes. Bangcwele, the reason why ndithanda ukudemonstrate is because apha ebandleni ngabantu abafundileyo, abangafundanga, abaphakathi. Olu hlobo lungafundanga liyathanda ukubona nge-demonstration. So nondixolela, sometimes I may be delaying those abane-understanding. Ngizonichazela into ezintathu nje briefly. Imamba bhuti, bekhona i-gap in between. Ndawuthetha nje into ezimbini nabahlase phantsi. There are three forms of kingdom. Ndandixelele kuqala. There are three forms of kingdom. The kingdom of light, the earthly kingdom, ookumkani abaphethe abantu emhlabeni, earthly kingdoms zininzi zona. Le iyi-one is a kingdom elawulwa nguSathana esebenzisa uAntichrist. Kuthiwa yintoni? Sorry, ziqala apha, yile kaThixo, yile elawulwa ngubani? NguThixo, using ii-angels, using ibandla. Le ntoni? Kingdom of light, yebandla, yekaThixo nabantwana bakhe neengelosi nayo nantoni na esebenzela uzulu kaThixo spiritually belong to this kingdom. Ibe zikumkani zasemhlabeni, kumkani ophethe indawo yamaXhosa, kumkani ophethe indawo yamaZulu, kumkani ophethe iSouth Africa, kumkani njalo njalo. But the earthly kingdoms zininzi zona. Ibe i-kingdom kaSathana, kingdom of darkness, apho sibona khona eza angels ekuthiwa zamka zawulahlekisa abantu, bekhona abantu abathinjwe nguSathana ekuthiwa ngama-Satanist, category 1, Satanist category 2, indirect devil worshippers, direct devil worshippers, witches, amagqirha namaxhwele. Group eyi-1 ke leyo. Alapha amagqirha namaxhwele, sanoba ningathi nento ngenkulu zana alapha. Into eyenza uba ibe ngathi amagqirha yaphilisa inje, amanzi manye kunikwa umthakathi iyeza lokubulala kule khonteyina, kulandele igqirha iyeza lokuphilisa kule khonteyina. Nindivile phofu? Ndithi amagqirha akule camp ye-darkness, igqirha from the same fountain likhupha ubuthi from the same fountain, lilandele igqirha liyokhupha nanto, because same spirit efuneka kuthiwe hayi, laa nto ebesiyifake phaa yileyo ngoyikhupha because iyayazi, kuthiwe lo mntu powerful. Shame. Nisekhona abanye bawuzela ndingabona ya nikhona abangcwele. All right, nantsi challenge ke xa siya ku-government. Xa siya ku-government lo bangcwele, ayikho i-vacuum kwamoya. It's either you are for God or for Satan. Siyevana? Ukudileya kwebandla ukuyo faka ubukumkani bukaThixo ezikumkanini, iikumkani zehlabathi ze-end apha zi-influenswa yi-kingdom of darkness before zi-influenswe yi-kingdom of light. As such, amakhosi amaninzi, iikumkani ezininzi azifuni intsindiso because icawe zalibala ukuhlala kwiimatha zecawe, kwiiprogram zecawe, zalibala ngeekumkani namakhosi, waze lona umbuso wangenelela kuqala. Kunzima ukugqobhoza kwezinye ilali, uvalile lo. Xa ubona elalini yakho kunzima kumisa intente, it's because inkosi is influenced by the powers of darkness more than the powers of light. Hence kufuneka abathandazi kuqala. Xa uyomisa intente bagqala lo moya owangena enkosini yendawo yakuyo, because if umoya ungene kwi-king or kwi-chief, abantu bayo bonke, the majority is influenced by the same spirit. Lifumaneka ibandla libulaleka just because li-careless ibandla. Ibandla li-concerned ngee-programs in the church. Nisekhona? Nantsi ke bangcwele ngoku into efuna siyenzile, kulate. We are dealing with the kingdom kabani? KaThixo. Kufuneka si-influence kakhulu inkosi, i-kings to the kingdom before the influence i-dark kingdoms. Nisekhona? Go and pray for this. Secondly, Mabangena emphakathini. Ndidlule kule kumkani ndithi ndiya kwesibini ngoku. There are three forms of liberation, freedom, emancipation or revolution. There are three forms zenkululeko. Eyokuqala inkululeko spiritual liberation, spiritual freedom. In between is the economic freedom. Economic freedom. Apha ecaleni is a political freedom. Nihamba nam? All right. Into eyabetha utata uBhengu. Siyavana? Utata uBhengu wabethwa yi-apartheid. Wayefuna utata uBhengu ukuthatha ubutyebi abuzise phi kuThixo. But akakwazi ngenxa yekhala Ngenxa yekhala yokuba awukwazi umuntu omnyama uyoshumayela ebalungini emakhaladini. Funeka ushumayela kubantu abamnyama bakokwenu sevana bangcwele. Then i-political freedom yiyona yona ke eqala yona because iconcerna umhlaba kaThixo. Ukuze ulawulo lwabantu olupolitical kungena uThixo alisubmit. Nisekhona? Right. This is the problem. Uma kukhuleke i-politics kufuneka lo, this now stands for the icawe, spiritual liberation, icawe luqoqosho, ipolitiki, government. Uma ngabe ibandla lilele njenge South Africa nje bayalala kwenzeka lento, akumele i-economic freedom usondeze kwi-political freedom, zibambane kanje. Ukudibana kwe-economic freedom ne-political freedom kuphuma ntoni? I-corruption. Ndiphinde, ukudibana kwe-political freedom ne-economic kuphuma noba ungayaphi, kuphuma ntoni? I-corruption. Why? Imali ino-mammon spirit. Imali, yonke imali ino-mammon spirit. U-mammon spirit unzima, uyayiketula indoda, iyayiketula indlu, iyamketula urhulumente. Umammon, umoya kamamon. Once umoya kamamon wamkelwe ngumuntu ongenaThixo, imagine the mammon spirit ingene emntwini ongenaThixo. Into yenza kube khona ulawulo elizweni oluqinima, it's when mabamnyama, it's when ibandla seline wisdom kaThixo lazi ba malithi embrace qala economy. Once economy it was embraced by God, the owner of money, elelizwe liyaqabela because aba bazocela pha, and apha there's no corruption, there is justice. Nisekhona? Yabona, you see these teachings, ne? I wish you go and implement lento in your places. Ingabi into eyam ndodwa. Go and preach this. These are the preachings ekumele uba kwilizwe likhekele njengale elingena direction. Abantu banikwe zona for a change. You get me? Ndigqibele ke ngoku. Mapha ukugqibela. Ndithe there are three forms of kingdom: light, earthly, darkness. If i-darkness iwole kuqala, yambress limele bandla. But if oorhulumente, okay, ookumkani namakhosi aze kweli cala, khulule abantu uThixo. Ndathi okwesibini, there are three forms of liberation. If economic liberation ngo-2024 nizoyiyekela ize kweli cala, there's no change. Bazalwane, take this from me. Noma kungalawula AP I-political power, if ayiqalanga nguThixo, there will be corruption. I-corruption mangcona ayenziwa ngabantu qha, yenzeka through abantu. I-corruption is a spirit. Corruption is a spirit engenelela emntwini ovele ngenamoya wakudisena. That's why umuntu osindiswe xa ezobethwa, ubethwa yena kamnandi, kuthiwe tender board, tender, kuthiwa ayisiyethendeni. In that box, i-tender has its own spirit. Wangena pha, bhala ke unganyobi mani kwithenda. Into ethi tender ine-corruption qha, ine-bribe. Ufuna umsebenzi, uba ngumzalwane, uzayibona ngecawe siyasebenza ngoku, but ufumane kanjani lo msebenzi? What spirit is that? Oh, ebangcwele, i-challenge yamaKristu, I don't know ngenza kanjani man. There's a course I have to run for all Christians. Aqalwe qalwe lamaKristu aqhuqa ingqondo. Abantu abaninzi bacinga uba ndifuna kuphatha umKristu. Bazali bam, before i-rapture, ilizwe alizuphathwa zii-Christians. Lo uphatha bobukumkani buphetheyo. But apha eSouth Africa is a special case. But it's not easy to be understood. Abantu abayaziyo i-eschatology, the end time prophecies, asilindelanga uba kuzoma ubukumkani bukaThixo before i-rapture, before i-second coming of Christ. Siyayazi loo nto sonke, siyayazi loo nto. Asilindelanga ubukumkani ngoku buzophathwa ngokwantoni, ngokukaThixo, like uba kuzokwenzeka after i-millennium. No, before then umchasi Kristu wothi gqolo, because ufuna ude kumke ibandla limke lixhwile, azophatha gaba langasevani. Kodwa into ezawubetha befundisi kukwazi eschatology without the spirit. Ikhona into enziwa nguThixo through iAfrica for the continent, for the world. This thing uThixo uthande uba ayenze ngeSouth Africa, for Africa, for the entire world. Le nto uzawuyenza uThixo, isiprofetho sikaMadikiza asithi apha eMzantsi Afrika kuzawuphatha amaKrestu. Hayi, sithi eMzantsi Afrika kuzawulawulwa ngokoyika uThixo. Uzozifunela wena bayithini loo nto. Akakho uMadikiza kuzophatha upresident wamaKrestu, sikhokhelwe ngamaKrestu. Andithethi loo nto, ndithi owam uThixo uthi nabani na ozophatha ngo-2024 will be chosen by God, will be a God-fearing person, be it a female or a male. Zanincwadi yabangcwele, intshukumo ezakwenzeka ngoku inkulu kakhulu from now up to December. Kunentshukumo enkulu kakhulu, but zenazi uba apho siya khona siyaphi. You may be seated. Nimamele ndithetha, bangcwele, yabona into endithetha niyaziva kakuhle, siyasinka kuni. Okay, ndibambeni ke le ndizithetha ke ngonayo isike. Bazalwane, kune-information esingeke singabe before abantu abasha bahlale, because it's very important, bangcwelethu. UThixo in the book. Bathi ungcwele, ungcwele, ungcwele uThixo, ungcwele, ungcwele. Athi ungcwele, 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 hallelujah. Then God decided to extend heavens zize emhlabeni, wakhetha umntu. Usazi ixesha bengasokuphela ngeworship. Ndiyabona iworship inamisani xa ndifuna xa khona igrosa ukuze iworship kamnandi, there must be grosa kwakho. If abantwana besikolo awukakhuphi funds, awukwazi umworship uThixo. Ufuneka abe right, ukhwaze kakhulu. Uyabona kuze ixesha webhayi uzomkhwaza, uva kamnandi ngekhonto. There comes a time up isimo somtshato, isimo sentlalo yefemeli, isimo somsebenzi singakuvumeli, but uve ingoma, ungukumkani, ungukumkani wokuqalisa. Ungukumkani, ungukumkani wokuqalisa. Akukho nto ngelo xesha ekukithazayo, but ne-source of joy oyazi bivelaphi. Zonke iingxaki zikuthe mba. Uthi ke phankhale, haleluya, lukhulu, lukhulu thubo. Yazi ngiyabona banivela kwezinye inkonzo abakhulele kum. Hayi man, ngiyabona ezinkonzo nivela kuzo ngiyavakala. Kepha ngale, kepha ngale, haleluya, lukhulu, i-challenge okona alongesona oko yonke imihla nexhala kothiwa ngesono. Uzothi namhlanje ngesono, hey, ake siyeke isono, sikethele ngokudumiso, sithathe ngendumiso, sithathe indumiso kuze lo xesha. Yabona njengoba siya kweli xesha, the just shall live by faith. Bazobuza abantu, theni selatyeba, theni selasegazini? Kaloku imaterialism izawuphelelwa, kodwa umoya nokholo aluzuphelelwa. Currency is our faith, faith is our currency. Sengiqalile bangcwele mna, sengiqalile bangixoka ngixoka ngixoka. Yazi ndithe xa ndiphaa kwezalali zasengcebeni ndibona the real inhlupheko, ngathi anihlupheki nonke apho. Ubona abantwana bayi-12 or 14 baphuma endlini enye, i-bedroom, i-sitting room, ikhishi, i-toilet room, yonke into ilapho. Wena unamakamera. Kilometers. Beleqa intente engele ebusuku banda. Sabethengo lwesithathu mfundisi ingathi anifiki. Ndibulela nguxa ingathi mhlawumbe ndiyaqala ukukhonza, ingathi ndiyaqala ukukhonza bantwana. Akumnandi uthi unomzi eSouthernwood, unomzi eSouthernwood uyohlala emzini ekusindwa ngobulongwe, uvuthixo ebulongweni, uvuka udla into abayidlayo. Xa uyijonga le nto kweminye imizi kuthiwa kutya kwezinja, kodwa uyibona irayithi. Hosanna to the Hey, ebazalwane, ndandiyaqala ukusindiswa kanye. Bendiba ndisindiswe yonke le minyaka, bendiba ndisindisiwe. Hey, ndiyaqala kulo nyaka usindiswa. Kanti kumnandi kangaka ukusindiswa. Uhlale phakathi kwabantu abonwabileyo bengenakwanto. Zonwabe ezazinto zityebe ezingaka azinakwanto. Ushiya abantu edolophini abana everything abakhalazayo. Sorry, in the Republic. Yes, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Thank you. Asiqhubeke bangcwele. Eyona nto eyayifuna nguThixo yayingeyocawe, church, kingdom. Genesis 1 verse 26. God had a mind of a universal church, universal kingdom with a universal church, universal kingdom with a universal church. Not a universal church only, but in a kingdom which is universal, there was to be a universal church. Ngelo xesha kwakune-kingdoms ezanikelwa ku-Adam, wanikelwa the marine kingdom, ubukumkani baselwandle nasemanzini, yonke into ehlala elwandle, yonke into ehlala emanzini, marine kingdom yanikwa ku-Adam. Wanikwa i-animal kingdom, yonke into esisilwanyana yagoba. Wena ngonyama goba, wena bhere goba, wena tiger goba. Xa ithi uAdam ngonyama ngapha ibale. Ngelo xesha asagqithwa ziikati nezinja namahashe ngokubona umoya. Marine kingdom, animal kingdom, plant kingdom, zonke iintlobo zento enegqabi uqala engceni. Wayethi uAdam bona ibonile, athi niyaphila, phuma yaphila. Akukho nto uAdam awayengayikhomandi yenzeke during the universal kingdom of God. Niyabana mandithi? All kingdoms that one can mention, endingazimentionanga if they are, they were under uAdam. Dominion. Universal kingdom. Akukho moya omdaka. Akukho evil spirits, evil force, evil power enokumelana nomoya kaThixo kuAdam. Samthandaza ndingafenga ndibabalanga. Ndiyazi uba that is not for human being of this era, but ndiyamcela uThixo. Awu! Andiphela amandla, ndijonge inja, ndijonge ikati, ndijonge umthakathi, njento in the direction where my eyes ajonge khona. Kungakho bantu emdaka ezophinda inyamezele. Uba ndifeyise ngapha, wonke umuntu ongapha seyiphilile. Hayi, ndiyayithandazela because le nto ndifuna uziphakamise mna, ndifuna mna that first anointing, that first anointing apho yonke into yayigoba kwikingdom kaThixo through King Adam and Queen Eve. King Adam and Queen Eve babenikwe ubukumkani. All right. During his times esenguLucifer, iBhayibhile, if you read the book of Ezekiel chapter 28 from verse 11, the book of Jeremiah chapter 4 verse 23 up to 24, the book of Isaiah chapter 14 verse 12, Genesis chapter 1 verse 2, siyabona uba esenguLucifer uSathane wayephethe ubukumkani bonke basemhlabeni. The very same thing uThixo wayinika abantu uAdam, yile wayenza esenguLucifer abantu uSathane. Phaya ku-Ezekiel chapter 28 kude kuthiwe ubuse-Edeni emyezweni. The reason why waya kuyokhweleta, wayesazi uba e-Eden kulapho yonke into engamandla, isource yepower yakhe yayise-Eden. Kulapho yonke into yayigqoba uphondo kuye esese-Eden. So uyongcikiva umntu obekwe e-Eden efuna ayothomalisa ntoni amandla. Le nto kuthiwa sisono yaqala emyezweni. Into wayifuna uSathana is thwarting the plan of God, jeopardizing the plan of God. Wathi angona umuntu yalimali plan kaThixo. Hamba nami ke ngoku apho ndisa khona ke ngoku. Uyakhutshwa ke ngoku Adam emyezweni. Bangcwele, xa ndithetha nge-universal, ndithetha ngomhlaba wonke, ngendalo yonke, under the power of one man, Adam. Xa ekhutshwa ke ngoku, zasala ezizinto azabi selulawulweni lwakhe. Asinoyibiza ngoku ukuba it's a universal kingdom. Ibiyo eselawula zonke ezinye ikingdoms. Waqala umuntu walutshaba enyokeni ebenepower kuye. Aqala amandla ehla, batshintshe ubukumkani beuniversal. Nantsi ke iterm ephuma kum. Yonke into engaseyiyo leya okuyiplanile, into oyilungiselelayo is an alternative plan. Sashifta from the universal plan of God, universal kingdom, kwaqala an alternative kingdom. Iqala kanjani alternative kingdom? From the nations ezisemhlabeni, uThixo azichongele uIsrael. Amen. Ngenjongo yokuba abuyisele avuselele iplan yakhe esazi uba kuzokwenzeka ntoni njengoThixo. Athathe uIsrayeli ammise, athi ezinye intlanga ezi-Gentiles, othina ke namanye amazwe nezinye intlanga, then abuyisele ubukumkani bakhe ngoku obungasoyo universal, obuyi-theocratic. Wehlisa the so-called theocratic kingdom only to the Israelites, not to the nations, the Gentiles. Zayeka uGentiles zazilawulela ngohlobo lwazo, except uIsrael owamanejwa nguThixo theocratically. Then we are shifting now from a universal kingdom to an alternative kingdom, a theocratic kingdom. Waphinda umtyholi waleka umntu kule theocratic kingdom, wabeka imithetho uThixo yophulwa nguSathane, wabeka imithetho uThixo wamleka uSathane, wathi uThixo ayingeke, ndibekile imithetho yam, ndabeka ookumkani bam, akumkani bam bandithobele kancinci, baphinde babuye umva kum, ndibeke ukumkani ahambe nam kancinci, aphinde amke kum, omnye enze kakuhle, omnye enze kakubi. Balekwa ngulo moya wase-Eden kaSathane. uThixo anyuse umgangatho, athi mandivuse abanomoya enza ukugalela mna ndinguThixo, ekuthiwa ngabaprofethi. Abaprofethi ngelo xesha babengenayo uHoly Spirit ohlala ngaphakathi, wawugalelwa ngaphezulu, the Spirit upon. Athi umprofethi xa umoya usemkile lowo Spirit upon, abe ngumuntu qwaba phindona, axhomekeke kulo moya ozogalelwa upon ngelo xesha. Still nalapho wamleka uSathane umuntu elwa icebo abantu likaThixo. Is then kwe-upper room kwahlala imeeting ye-trio Trinity. Okay, into enegazi nenyama sizamile bantakwethu, kusho uThixo kuye nolizwi nomoya ingcwele, akosizama icebo lam okanye lethu, uyalilwa lo mfo. And le nto endayidalayo engumntu ngenxa yedust iweak, kuba idust vele umtyholi wasevetheni eyilimazile idust, akhelwa phezu kwedust, kodwa ke umtyholi waseyilimazile kuba ebele behlala kuyoqala. Wathi yabona into mandiyenze, masizale ngokunokwethu ozofana nabo, noSathana amleka mncama, ukuze igazi ngoku elaphalala la lethu lisiza abantu, ukuze kwehle uYesu esize emhlabeni, kwakusazobuyiselwa the real plan of God. Kwafuneka uThixo ezalwe njengomntu, experience zonke imbetheko okomntu. Eyona nto eyifunwa nguThixo adabulawe lo mhlaba, aze avuke sele engumoya, kuba into eyayenza uba uSathana amoyise umntu, umntu noba ungumoya usenyameni, noba umntu uyazama esesenyameni, umntu akamncami uSathana njengamlo. Umntu akancanywa nguSathana unless lo mntu uThixo umenzele inceba, njengoba ndinixelele uba bazalwana umcimbi wegazi likaYesu nisayi-undermine, nisengxakini enkulu. Mphinde ndithi kwacaca okokuba umntu omnye ubesenza kakuhle aphinde omnye one, kwacaca ukuba ngenxa yenyama negazi akakwazi ukuba angalwa umoya. Makuzalwe ozawuba ngumoya, aqale abe negazi nenyama, ukuze uKristu Abe ngathi ngumntu uThixo. Enziwe zonke into ezenziwa ngumntu. Abalekwe, anabukeniswe uThixo. uYesu wayifaka inapukeni if ziyafakwa ngamaJuda. Akukho nto eyenziwa ngabantwana abaJuda uYesu angazange wadlula kuyo enguThixo. Anikwe ixesha nguMary athi Yesu ngo-6 o'clock bakula gate. Njengamntwana wonke afike 6:30 lukhala uswazi. Umntwana onguYesu nguThixo uqeqeshwa ngumntu. Yabona ke bangcwele ke mna akukho nto endigqiba ndingesimpondo njengentusi. Yazi intusi ngesimpondo. Ubisi lomntu luncancisa uThixo. Othaza into mama wami lo. uThixo. Encinci umuntu. Hayi bangcwele wakwancane emntwini uThixo. Umuntu ecinga hayi ngumntwana kanti oyena ngumntwana ngulo oncancisa umntwana emntwaneni. To be honest, uYesu wayemdala kuMaria noYosefu but wancaca. Yabona mna mntu othanda ugcobo, mna ligeza logcobo. Noma kuthiwa uYesu utuile, abathi come. Ndifuna ngumlofu. Ngoba ituwa kaJesus. Ituwa kaJesus wongabe udlula nje ngevumba letuwa uphile. Jesu. Noma ndiyajoka kancane. Kukhona abantu abathi zimiracles xa behamba noYesu, abona umuntu osekuye ephila, abantwana bedlala naye. Umntwana bedlala noYesu, abona sethi uthiwe yimiracle, utheni mntwana wam, uthiwe mntanam siyathanda lapha ekhaya. Udlale noThixo egula waphila. Phaa bedlala ezantsi indolotyi, apho kanti umuntu ebenengalo eqhulukileyo agela uYesu udlala. Ngalo lonke lo xesha licebo lokubuyisela the master plan universal church. Siyabona? Okay, mandlula. Weza kwabakhe bamkhanyela ndithi right. Yayisakala ke i-theocratic kingdom. De uYesu wabethelelwa bemkhanyela abanye bemvuma abanye. Then ukuze kufumaneke thina the church kungenxa yokungamkeleki kwakhe ngamaJuda kanti avula imbobo. Anindiva lana ngoba ndiyaphi kanene? Ndiyavuka ngabantu bandiyaphi? Yebangcwele singabembobo thina. Singabeshibobo. Ibandla lazalwa ngeshibobo ngelingekho ibandla kodwa shibobo laphuma ibandla. Ngesasingekho if there was not a shibobo. Avula amaJuda tshwa ibandla. If amaJuda ayevalile lalingazubakho ibandla, icebo le-universal ngelathi kwangela xesha labuyiselwa kwangamaJuda not ngathi. Shibobo. Isekhona. Ningabe mbobo. Ngicela mama abe one nomyeni wakhe. Noma akekho ke umuntu nomyeni azapha umuntu nomuntu angathi boy umfazi wami ngeright lo. Ndinika ichance umuntu ayinto emdala emhalele. Jesus. Gaze mama inkosikazi yakho. Ekema umfundisi ayizincameni. Ngicela umuntu osemtsha ongumakoti aze nenkosikazi yakho makoti. Makoti nje semtsha nomyeni wakho bangaba ke uzotshatisa ecaweni wena. Ashas abuzwa kutheni ngaze ecaweni sewutshatiswa nje. Lo abantu abatsha yizandamasa nje. Niyoyika nanatata. Abefana abantwana Thixo wami. Caba kwathi wathatha urulo kwathi hayi angifuni umdeni wami. Ngifuna ngosimingana qho. Jesus. Ayi kodwa sike wasidabasa ngirara zakhe. Yo Thixo. Jesus. Hallelujah. Okay, Emmanuel, there's something in this message. Eh? Nijonga buya khona. Okay. NguThixo lo. Okay, ngutata zala kalo makoti, ngumama zala kalo makoti, ngunyana kamama zala walo, ngunyana katata zala walo. Lo umele uThixo, lo umele uYesu. Uma ngaba inkosikazi kaThixo ngulo, vumani ke uIsrayeli ngumfazi kaThixo. Uma ngaba ngumakoti lo, vumani lo ngumyeni, lo ngumtshakazi. Uma yayingabangakho isibobo, ngeba ngazaba khona apha. Kwavulwa imbobo ngaba kwafumaneka aba. In fact nguloma ndimkhupha uThixo. Wavula imbobo uIsrayeli, wangena shibobo kwaphuma aba. Mamelani ingozi maKristu ke ngoku. Le nto akudlalwa apha kule demonstration. Aba uIsrayeli ngulongcikivwayo ngamaSulumane, ngo-anti-Jews. Wonke umuntu o-anti-Israyeli ubethe ezikhwelela. Nangoku kuyaliwa phaya. Cha, amaKristu afocus eBhayibhelini, akayijongi ipolitiki eBible related. Hey, andivani thini kanene? MaKristu, iBhayibhile ijongeni nantsiya isenzeka koPalestina, koAfghanistan. That is the Bible. Ngenye imini ndawunitolikela wonke la magama esiHebhere alapha eBhayibhileni, ndiniphe uba iRoma, iRussia ke yile. Nali igama leRussia. Wonke la magama ngcwele apha eBhayibhileni ngala esiwathi athiwe kule oRussia akhona eBhayibhileni kwaIsaiah chapter 48. Okay, khona Bible study ayikasiyo. Okay, bangcwele, what is happening now political nonsense? Zonke iintolo zabaxhasi Kristu zifunjelwe lo, and ixesha lakhe lixhomekeke kwabo. Umfazi kaThixo uxhomekeke kumakoti. Umakoti ulele. Yiyo le nto uSathane will try all his best to delay procrastinations. Ukumane ihlehlisa izinto because ufuna bade babe more abafayo ngenxa yalo. Wonke umuntu ofa ngenxa yemfazwe yakwa-Israyeli, ibandla linenxaxheba. Ngokwe-intention kaMtyholi, ufuna iyastendwe le duration so that abantu abaninzi bafe before ibandla lixhwile. The more ibandla lidelaya i-rapture, linika umchasi Kristu more power to kill more Israelites. Ndifuna umuntu ayibona le nto ngathi yindlalo yokuba uYesu uyabuya ongahoywayo, because uyalimala uIsrael. God is ready to save Israel, but the church is stagnant. Sile position ngoba kufuneka sixelele abantu uba yintoni i-purpose kaThixo ukuze ibandla likhawuleze liqhilwe. May be seated. Oh, gqiba amadivisi. Oh, Nkosi yam. Ndigqiba ngoku. Nisihamba nam? Right. Bonani ke bangcwele. Aba bantu bathi icawe yi-kingdom. Ungaphinde uthi icawe yi-kingdom. Uthi icawe yi-alternative kingdom. The church kingdom is not the kingdom, because xa sithetha nge-kingdom kumele uba wonke umntu osemhlabeni, iinkosi, izityalo, ii-plants, izilwanyana zibe under the kingdom. Ngoku kuseyisethe icawe, nacawe zonke azikadibani zodwa. Kwalo alternative kingdom eyi-church isezintsalo yona yodwa. Nihamba nam? All right, hamba nam ke ngoku. What we are expecting now, look real, huh? And there is a drama around this issue of uxhwilo. There are contradictions within the Christians. That's why I taught you in lesson 80, tolerate. Tolerating one another. Ndinifundisa ukubethwa sisapolitika, ndathi kuni sisapolitika besilwazi utshaba uba libhulu. Xa umbona umntu we-ANC ungu-PAC, okokuba ufuna ukunguba mispositioned, ufuna silwe sodwa, besimbeka ngathi asimboni, let us tolerate one another till we finish our common enemy, then we sort ezethu issues. Ngoku sine-challenge yebandla. Khona abantu abalwa ngebaptismal, akubhaptizwa manje, ubhaptizwa kanje. Khona abasalwa ngosuku lokukhonza, awukhonzwa ngomgqibelo, ukhonza ngecawe. Khona abantu abasalwa ngoba izoba kanjani irema. Okay, ake ndiphe ngongcwele, andizuthetha nto ekude nesibhalo. Irema, inkosi yami, i-rapture, sorry, not irema, i-rapture. I'm sorry ngokuthi irema, ibe ngigcwele irema, ngiseremeni kwam nangoku. That's why ndila ngerema. Ndikho apha enyameni kumoya, rema, rema, rema. Mamela. I-rapture. Nge-rapture asenzeli uThixo ifavor. I-rapture bazalwana luhlangulo olukhulu luka-Israyeli. The point of departure nge-rapture is not the church, it's Israel. U-Israel, as I preach right now, uphansi koxinzelelo ngu-Antichrist. Water zakhululeke kuqale i-tribulations ze-7 years. Nihamba na? Kanjani mfundisi? Okay, manenze kanje. This alternative kingdom, a church, ukudlula kwayo seyibuya izawutshintsha i-kingdom, ingabi yo church kingdom, ibe yi-millennium kingdom or millennial kingdom ye-1,000 years. Nayo ayikabi universal plan of God. I want you to see, Bagola, how much do we delay the plan of God by this preaching? Kuba uThixo akafuni alternative, ufuna his master plan, universal plan. Then le alternative plan elibandla elwayo izoxa sele idlula kube yi-millennial kingdom, nayo ayikabi le nto efunwa nguThixo for 1,000 years. Kuzothi emveni kwe-1,000 years kube khona umlonjo omncinane phakathi kokhulwa komthonzi ebotshwe 1,000 years, nabantu abazobe bekhona bembalwa abasenga kuye. Then ke ngokuba ngcwele uSathana nabakhonzi bakhe bayophoswa kwi-lake of fire, kwi-judgment yokugqibela, white throne judgment. Kwehle izulu elitsha nomhlaba omtsha. Nakufika izulu elitsha nomhlaba omtsha, ibe eternal kingdom, equivalent to the universal kingdom. Apho uKristu ezoba ephethe inguThixo oyiking, uKristu ngaphansi kwakhe eJerusalem. Silapha thina, maybe njengoba ndibukele, I'll be the president of South Africa. Amen. Andiva kanene. Bangcwele, omntakakonje uze babe ngamagqwetha bafundile. Siyevana? Lesiya kuyo igovernment ayifundelwe yemisebenzi. Abantu ebebengoswinani be-oprofessor so and so uzobe tshayela lapha kulaa mhlaba omtsha, because umhlaba omtsha akukho certifications zephepha. Njengoba ndilala kolwandile ndibethe 2 injections suke edutywa, ndiphele 2 fever, wandibetha udokta ndafeyinta. Ngengomso bendishumela entente neThabo Mbeki. Why? Ndibhala uviwo. There will be no feasible certificate. Xa kuthethwa ngemisebenzi, imisebenzi is our certification. Njengoba sinicenga ecaweni, nisinicenga umuntu ongathi wenzela uMadikiza, wenzela umama Madikiza, is your certification. Umuntu ozawuthi ndibanjwe ngutata umfundisi khehle usengxakini. Is he God? If kunememba yecawe othi iyakuvalela, uvalelwe yiyo, shame. Bangcwele, fundani, ndiyathanda nifundela okwalapha, okwaphezulu akufundelwa. Yimisebenzi certificate. The more you work hard, you will be a premier maybe. Njengoba becengwa abantu ekusebenzeni enkonzweni, hayi, if bebesazi yintoni inyaniso. When you work for God, you are just passing your test for a certificate for future. And ke ndithanda abangcwele, if umashanyela ke ngo-eternity, uzoshanyela bonke ubomi bukanaphakade, awutshayeli kana akho nethemba lepromotion. Ebangcwele, yabona ndibhiza esibhukhweni, nizawurhala kum ngetana, nabuza hayibo lo sasimazi entele nemdaka engahoywanga, can he be a premier kanjani? Imisebenzi. It takes wisdom to understand who you are and who you will be. Nakuba meva ndiwanyathela lapho kuhamba ngeyakhe indlela, angiwanaki uJesu wami usepholisa, uJesu wami usepholisa. Kanjani lungisa, ndiyavala. Ndifuna ke uthi namhlanje, ameni, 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 hallelujah. Zemqala inyaniso. My God. Noba bangalilibazisa abantu ngeentshumayelo zesonka, ntshumayelo zesisu, bangcwele, bayanilimaza abantu abangalixeleli inyaniso ngalapho siyakhona. Kephangale, haleluya, Zimane, zingane. Mamela Manuel, ikhona ipreaching ebemele akekho umKristu ongayaziyo, yileya namhlanje. If kunentshumayelo ebekumele uba umntu ongumKristu uyayazi, and uSathana will never permit Christians to understand the difference between the universal plan of God and his alternative for us. Amen. Yabona uThixo usazondiva. Manje bantu abam kuyinyanga yenu, bendawungena ku phase 2 next week, but andifuni ukulimaza. Ku phase 2 bendawungena deeper, ndisithi as to why ndisithi uThixo ngeke alixhwile ibandla, ndisamxelele nto. Kukhona into ecelwa nguMadikiza kuThixo. Kukhona into enjengamlilelo ndathi Thixo uba ngabe ibandla ungalithatha, how will you judge them? Ndithi kuye tata, ingxaki o-Antichrist uze nge-Illuminati. Illuminati tata inemali. Apha kulo mhlaba awunavelu ungenamali. Some of abantu abangazixhilwa xa inyaniso ibithethiwe kwaboniswa abantu uba uThixo akakho mncinane kunemali, kwatishwa useek first. Ngathi Thixo, allow me PG Madikiza to preach about your kingdom. First things first, learn to prioritize. Thixo ndivumele nditisha abantu inyaniso yokuba bayilumkele imali, bangaqali ngayo, baqale ngobukumkani bakho, so that baye emalini beyazi inyaniso, ukwazi in your judgment seat ubajaja kakuhle. But now if you judge them ungabanikanga i-opportunity to identify between the kingdom of darkness and the kingdom of light, uzawujaja kanjani? Wathi Dix, utsho uThixo, my son, go and tell them. And that is why this gospel iqale South Africa. It's where we are. Kusekhona abantu abaya-America. Let me tell you, there is no other anointing. We are the last generation. Let me tell you for the last time. Sibhala iTestament. Xa nifika ezulwini kuneBhayibhile enizoyiboniswa nothuke ebibhalwa ndim nawe. Into ezenzeka kuthi, into ezenzeka kubantwana bethu, konke osikunyamezelayo, yonke into ebuhlungu eyahlela amaKrestu, kuneTestament yokugqibela ebhalwayo engazufundwa ngabantu, yeyemisebenzi izawufundwa phambili. Jongani, into ezokwenza apha eCashboard ibe ngathi niyabethwa. The more you come close to me, ibe ngathi niyabethwa. Thandazani nibuze uba umfundisi wenu ungubani kona ngomoya. Checka wonke ama-channels, ujonge eSouth Africa who is preaching this message unless unikwe uThixo. Let me tell you, alizubhukukwa. Akhange wa-exposwa kuqala. Amen. And ngoku sikwixesha le-persecutions of faithful and genuine Christians only. Ungake uthi kupersecutwa i-Christians, awugqibanga. Akupersecutwa nayiphi i-Christians. Abantu abava isibhaxu, abantu abava ukubethwa, abantu abava intlungu, ayingomaKrestu ematerialism, ngamaKrestu efaith, ngamaKrestu okholo, ngabantu abatyilidwayo because of their message. Noma nihamba nabo eyograde, kodwa badlele into endininika yona, bazoba nomahluko. The stuff that I'm giving you is not only logos, it's rema. I don't preach logos. I-logos kum yekungqina. Mamela, abaprofeti nabapostoli ababhilongi kwi-logos, bona bafumana fresh stuff, fresh stuff, then bangqinelwe yi-logos. Abafundisi bafumana i-realism through i-logos, abaprofeti bafumana i-realism through i-realism through i-logos. Soze sifane, but ngelishwa. I know what I'm playing in Africa, in the continent of Africa. I know the role that I'm playing. Even if okwangoku anilandiqondi, kodwa there is a role that I'm playing for the Church of God of this time. Asifundeni sonke. Awusincede manje. Shathamanda lindaba. Asincede Moya oyiNgcwele. Vala amehlo, siyathandaza. Asincede Moya oyiNgcwele. Shandaliba handala mahieta. Muneni mahuyende kababasha. Vala amehlo, siyathandaza. Shendiana mahunde kabababanje yakhaya. Siyanda mukheya mandala mahaya. Vala amehlo. Sincede Moya oyiNgcwele. Sincede Moya wenyaniso. Kuanda mushanda ondela kahanda na mayendele baya. Moya oyiNgcwele. Ngoba intando yakho. Ura baba shata kababa. Moya oyiNgcwele. Moya oyiNgcwele. Moya wamandla. Moya wenyaniso. Moya, Moya. Moya oyiNgcwele. Shanda kadababa yakaleba hande. Help us, O blessed Savior. Help us, O Holy Ghost. Shamuka. Help us, O blessed Savior. Nete Moya. Help me not to miss the rapture. Help me, O God, not to miss the rapture. Pensunako nako, Moya oyiNgcwele. Shakaba handa hande. Pensunako nako, Moya oyiNgcwele. Make me ready. Shadaba kudaba shatababa. Help me, O God. Ngifuna ukuthandaza. Ngifuna ukuthandaza. This is very serious. This is very, very, very serious. Ukuthi Moya oyiNgcwele kwezi plans zakho zonke, help me not to miss rapture. Khabahathi. Moya oyiNgcwele ndincede xa abanye bexhwilwa. Moya oyiNgcwele. Rabababa yendea kasantuku onokwazi ukuyinceda impilo yethu. Icawa ngeke isincede kule nkinga, sidinga umoya, umoya, moya wamandla. Vala amehlo sothandaza. Your hands up very high. Your hands up very high, your eyes closed. Unomthandazo nawe. Wathi weba. Wemongcwele. Khawuncede impilo yami. Xa ubalanda abanye. Xa ubalanda abanye. Nami ungandishiyi. Nami ungandishiyi. Uyayazi impilo yakho. Uyayazi inhliziyo yakho. Uyayazi ihambo yakho. You know very well ukuthi uba ngabuye kule ndlela iyo ngasala. Oh Nkosi yami. Oh Nkosi yami. Help me, oh God. Ndingasala. Mangabikho osalayo abangcwele bayabuzwa. Mangabikho osalayo abangcwele bayabuzwa. Xa inkosi ivalayo, xa inkosi ivalayo, mangabikho. Vala amehlo ndiyathandaza. We are going to heaven. Heaven is real. Heaven is very real. Mondakadabashata. Ndifuna uthandaze weyoviwa uba Nkosi kandincede. Nantsi impilo yami ndiyinikela kuwe. Vala amehlo ungamjongi umakhelwane wakho. Uthi Moya Ngcwele help me. Moya Ngcwele nceda impilo yami. Amakhorus eyandinceda. Ndidinga wena Moya Ngcwele. Imali ngeke ndincede. Ndidinga wena Moya Ngcwele undilungise. Ngoba iyeza imini enkulu. Iyeza imini enkulu. uMoya Ngcwele ufuna ukunceda uIsrayeli. Kodwa nanti ibandla liyaqonda. Nanti ibandla liyahlala. Nanti ibandla liyaphithizela. Amakhasha. Kwavula ithuba ukuba singene. Singahlala kanjani ngale nto? Sihlala kanjani? Hallelujah, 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 hallelujah. uThixo wehla, uThixo wehla, uThixo wehla, hallelujah, hallelujah. Wehla uThixo, hallelujah. Wehla uThixo, wasohlangula ibandla, hallelujah. Wehla uThixo, wabethelwa ukuze sihlanguleke, kodwa sahlanguleka kodwa siyahlala ngale nto. Uhakatha atheya baba. Hallelujah. Amen. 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 Vala amehlo sothandaza. Pa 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 pa. Haleluya. Usilinde. Ngifuna ukuthandaza. Kuba ngathi inkosi qala ngami. Qala ngami. Baleka uze ngaphambili ngifuna ukuthandaza. Baleka uze ngaphambili umoya oyingcwele. Kapashataka. Elia la mahushakaba. Hallelujah. Before sihambe, before sihambe, kukhona uqobo uThixo awayinika iSouth Africa. Uthi Thixo uthi kum last year 2020 November 28 endibonisa ilanga elikhanyayo in the middle of Africa. Wathi iSouth iready kuba eli langa belikhanya in Africa, Africa kobo Nigeria no Angola, liyehla libheka ezantsi kuba iAfrika iyanqina. Uthi ledlule exesha leSouth Africa yadlala ngomlilo wePentecost, kodwa because ikhalenda yam ngokwe-timing yam it is the time of South Africa. I do not know whether you see the times. I don't know whether you see the seasons. Ilash elgelehla ingubo ebayehla. Pa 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 pa. Angeke amagqirha agcwale kuneyouth egcwala icawa. Sothandaza icawa ndiyidlulisele bantu bayo, kodwa this fire owake wehla eSouth Africa makaphinde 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 kuthi isifongo aseluleka asiphinde. Vula inhliziyo yakho, vula inhliziyo yakho, thandaza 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 before thandaza wena ngaphambili, thandaza thandaza. We are ready, O God. We are ready, oh blessed Savior. We are ready, oh Master. We lay our life before you. Siyayendlala Moya Ngcwele impilo yethu kuwe. Siyayendlala Nkosi. Moya Ngcwele. Moya Ngcwele. Moya Ngcwele. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of God. Kodwa nokucebisa abangcwele after kushinyeke kanje ingaske ungabusathetha uyothandaza or wenze. Yazi bangcwele khake wenze ngathi namhlanje khawulimithe ixesha lakho le-TV ukuthi ndincane la nto ukuthandaza. Ixesha nje onalo kule veki le-TV uthi ndileka nje ukuthandaza. Okwesibini ufune igroup yabantu enincokola nje kungekho ukuthandaza ukuyiyeke yona. Yazi bangcwele le message izonigqobisa nguThixo. It comes deep from the heart of God. Bendinga kungaye kunciphe ukuthetha kwande ukuthandaza kwande ukwenza. Uba ngaba unanto ukuyithandazela ngawuphi i-item sihamba siye elwandle sicela imithandazo. Mawunanto ukuthandaza thina siye elwandile siyovangela, siyadlula elwandile siye emngcibe, sakuya kudala siye emiphefumulweni. Uba ngaba unanto yokwenza khawusithandazele. Limit i-chances zokuthetha bangcwele. Akuzosinceda ukuthetha kudla kwalesi sinayo loyifumeneyo khayifukame emthandazweni. If ukho umuntu ongamkelwe apha sengaphambili bangcwele, umuntu ongasindiswa nje sizo no-MC Nkonzo, umuntu ongamamkela uKristu othe wanathi namhlanje but engasindiswa, unencawe yakho futhi uyayithanda uvathile kodwa asikhumbuli ungenwa nguMoya Oyingcwele. Ndifuna nje umuntu ozangona nguMoya Oyingcwele qha because icawe namsebenzi pha if awunaMoya Oyingcwele usengxakini kuloo cawe ukuyo. So uze kamnandi kule cawe kaMoya Oyingcwele sakunika uYesu wena awuthi introduce kuMoya Oyingcwele. Wherever you are, if you are not yet a born again Christian, come and we'll give you Christ. Mntanam, God bless you. MC, over to you.